Assalamualaikum teman-teman. Nah, kali ini buat teman-teman sebelum nonton videonya, please buat teman-teman jangan lupa buat like-nya, comment, and share, subscribe-nya jangan lupa. Next. Nah, teman-teman, kali ini aku lagi mau buat sup. Kali ini aku mau buat sup berbeda, teman-teman. Aku lagi mau buat sup apel. Nah, ini aku bahan-bahannya aku rendam selama 5 menit ya teman-teman. Habis itu aku cuci bersih, aku potong. Itu kuningnya dibuang dulu biar bersih. Terus potong-potongnya itu sesuai selera ya teman-teman. Nah, ini bahan-bahannya ada apel, aku pakai 2 butir apel, terus ini juga ada suti. Ini bahasa Hongkongnya teman-teman, ini ada hongjo. Terus itu juga ada daging babi, terus ini juga ada lampahang, juga bisa ditambahin maco ya teman-teman. Nah, setelah airnya mendidih, kita masukkan bahan-bahan semuanya, terus kita rebus selama 1,5 jam ya teman-teman. Nah, kita jangan lupa aduk-aduk terus tutup ya teman-teman. Tunggu airnya mendidih dulu, terus apinya kecil, rebus selama 1,5 jam. Nah, ini sup tadi teman-teman yang udah direbus selama 1,5 jam ya teman-teman. Nah, buat teman-teman, please jangan bosan-bosan sama video aku, terus dukung channel aku. Jangan lupa buat subscribe-nya juga. Buat teman-teman, sehat selalu, sukses selalu. See you next video. Bye bye teman-teman. Bye bye.